Taona kumbali ya Mighty Mukuru Wanderers, mwina shot on target. There's no shot on target so far for Mighty Mukuru Wanderers, while Bullets nimene kuoneka ngati ikupanikiza kwambiri timu ya Mighty Mukuru Wanderers. It's a throw in yanyamata timu ya Bullets. Blessings Mpokera ndi amene aponye throw imene chotsako ndi mutu ndi Emmanuel Nyirenda. Bullets ili pomwepo ndi Ranges Nkhoma, makulimbana-limbana nyamata waimi It's a free kick imene apita ku timu ya Nyasa Big Bullets. They are not happy osewera kwa ambiri a Mighty Mukuru Wanderers. Kankhana ndi Maxwell Augustine Podo. Ndi free kick amene asewera ndi Patrick Mangulu. Bwera Patrick Mangulu, cross inside, headed away by Lawrence Chazia. Koma kuti panali free kick. There was an infringement in the goal area, quickly taken by William Tole. Sanodi now. Felix Zulu akuti namukokako, so ndi free kick ya nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Stanley Sanodi, captain wa timu ya Mighty Mukuru Wanderers, vice captain ku timu ya dziko lino the Flames. Landitsako Mphatso Kamanga ndi Bullets now. Patrick Mangulu. It's a throw in ya nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Emmanuel Nyirenda, Christopher Kumwembe tsopano bwera ndi anyamata Mighty Mukuru Wanderers. Mkati muli Gadi Chirwa, muli Wisdom Mpinganjira, muli Felix Zulu, koma kungomenya wautali sudafikire aliyense, so it's a goal kick kumbali ya nyamata Nyasa Big Bullets. So far we haven't seen any shot on target kuchokera kumbali ya timu ya Mighty Mukuru Wanderers po pamene tikunena kuti 20 minutes gone into the first stanza. 20 minutes zadutsa, koma mwina timu ya Mighty Wanderers sinakwanitsa kupeza shot on target. Komabe siontoza ndi timu yoyipa, tikuonabe muna mathu apanga pressurize kutsogolo. Nyasa Big Bullets mwakwanitsa munapanga compare mapasi munakwana 5 kumadutsanso nzero pakati kupita ku chigawo cha Bullets, komano mwina kumalizitsa kupanga ngati machance olongosoka mlandu umene kukuvuta. Christopher Kumwembe akuoneka ngati ndi lone striker kutsogolo kwa timu ya Mighty Wanderers, imene akwana ndi mmene Nyasa Big Bullets ilili kumbuya kwake. Kusaiza mwina striker mmodzi sizingathandize kwenikweni, mwina ngakhale Gadi Chirwa akumaliza kwenikweni kutsogoloko ndi Kumwembe kuti azikhala ngati ma striker awiri fa Gadi Chirwa kumabwera makhala akubwerabe pakati, mwina wasanaso akuzokhala mwina Wisdom Mpinganjira kumakhala akuyenda chambali, komano kutsogolo kwenikweni akuoneka kuti Christopher Kumwembe ndama akumaliza yekha, ndiye mwina zikumavuta ndi mmene timu ya Nyasa Big Bullets yayambira kumbuyo. Miracle Kabeya bweza kwa goloboy wake William Tole. Sanodi tsogozera Gad Chirwa, nyamata amene ali osewera ku Blue Eagles, Mr 7 million kwacha, pamugula pa ndalama zambiri kwa basi Malawi muno, 7 million kwacha kuchokera ku Blue Eagles. Gad Chirwa, timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi timu yokhayo imene yamenya ma friendlies ochuluka kukonzekera season imene ya 2023 kusiyana ndi timu ya Nyasa Big Bullets. Ma friendlies awo onse amene amenya Wanderers angogonja amodzi ndi Bango Stars, pomwe Bullets ma friendlies awo onse amene amenya achita bwino, sadagonjeko masewero aliwonse. Tione kuti kodi Bullets, Kalisto Pasua, timu imene wapanga season ino ikhale motani. I'm seeing a yellow card here. A yellow card yoyamba yapita kwa Miracle Kabeya. Ndikuona kuti mwina Miracle Kabeya anachulutsa kuyankhula kwambiri ndi assistant referee, no wonder Chilinda wapereka ndithu yellow card yoyamba kupita kwa Miracle Kabeya. Akasikana ali koyamba kuti Gabeya akamuyankhulire othandizira oyimbira manga assistant referee. Tinonanso mmene panachitika chigoli chija, anapita nakamuyankhula nthawi anamugwetsa osewera kutsogolo momwe chapakati timu Nyasa Big Bullets, Frank Urad anamugwetsa, anapitanso kamuyankhula. Mwinanso apo anapitanso kamuyankhulanso ino ayi, ine ndiye mwini dimba, ndamene ndikulamulira masewerowa masana alero. Pamwe ampatsa yellow card yoyamba masewero amenewa. Gabeya ndi mmodzi mwa osewera akuluakulu ku timu ya Mighty Mukuru Wanderers, komanso ndiofunikira kwambiri ku national team amapita. Ndiye mwina nthawi zina khalidwe limafunikira. Of course oyimbira sangakhale 100%, komabe mwankha ground makhala captain amene amayenera kuti ayankhulane ndi oyimbira kapena mwinanso othandizira oyimbira. Ndi ntchito ya captain. Ndiye mwina winanso kuti adzingopita pena sizimapereka ulemu kwenikweni. Alfred Manyozo Jr., Felix Zulu now. It's Mighty Mkwandra's in possession. Stanley Sanodi. Bweza kumbuyo kumene kuli Chazia. Gabea. Emmanuel Nyerenda. Back to Miracle Gabea. Tole minya utali. Sumba kundi mutu wa nyamata Nyasa Big Bullets. Pakati pali Chazia. Emmanuel Nyerenda now in possession is for Mighty Mklondras. Bwera tsopano ndi Mighty. Yarandako Bullets. Nakugwetsana nyamata koma akuti palibe china chonse chachitika, so it's Mighty Mklondras still in possession. Bwera Gadi. Bullets tsopano Ernest Petro. Chapakati pali Mike Nkwate. Nkwate. Chazia kulimbana ndi Phodo. Ndakuti pali free kick. Free kick ya timu ya Nyasa Big Bullets. Ndi malo abwino, a set piece from that area. They can find a goal there. Anyamata Nyasa Big Bullets ngatangamenye bwino. Ndi malo abwino po. Ndi malo abwino, a set piece. Bullets itakupeza somwina chigoli atatamenye mwanzeru. Pomwe Tole wauza chinga ake kuti aye muime motere. Ndi malo abwino kwambiri po. Ya, ndi malo abwino. Nthawi zambiri nthawi yosera ina Joseph Kamwendo ina Fisher Kondowe amati akapeza free kick malo ngati amenewo mwina ochemerera amamba unyadi kuti abathe kupeza chigoli, koma zitengero katswiri osera kuti asewere motani free kick imeneyi. Bwera Ale Kilongo menyetsa munthu ndithu ndi kona yachitatu kumbali ya Nyasa Big Bullets. Anabwera ndithu Patrick Mwangulu osewera wa timu ya Bullets, ndachokera ku Nyasa Big Bullets Reserves. Season yake yoyamba adachita bwino ndithu nyamata ameneyi Patrick Mwangulu. Bwera kona chotsako ndi Alfred Manyozo Jr. Mphatso Kamanga. Danko lako so ndi free kick ya nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Manyozo. Wisdom Pinganjira olanditsako ndi Bullets. Nabwera Patrick Mwangulu ndi kanjomba kake kabwino ochemelera mamva pansi pansipo chemelera ndithu matimu awo. Blantyre Derby happening in Lilongwe, capital city of Malawi, pa Bingu National Stadium. Season ya 2023 kuyamba ni Blantyre Derby mu Charity Shield, NBS Bank. Ndalama zimene angapeze apa zithandizire anthu amene adakhudzidwa ndi ngozi ya namondwe wa Frede amene adagwa ndithu chigawo chakumwera maboma angapo. Anthu ndithu adavutika, ena kutaya miyoyo yawo. Ena pakadali pano akusowa pokhala, akusowa zakudya, akusowa zoziyenereza pomwe wawo ndi tsiku ndi tsiku. Ndiye bungwe la Football Association of Malawi, imene imayang'anira masewero a mpira wa miyendo kuno ku Malawi, komanso mothandizana ndi NBS Bank, ndaona kuti ayi, ndalama za chaka chino, shield ya chaka chino, zipite kwa anthu okhudzidwa amenewa kuti nawonso akathandizikire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. So it's a good development from NBS Bank in the partnership ndi Football Association of Malawi. Bwera tsopano ndi Bless Nixon Nyasulu, Blessings Mpokera, mnyamata wachisozera, mnyamata amene ndi zaka 19, ndabadwa pa 12 August. Mayang'ana ali Kilungu, koma kuli Stanley Sanudi, captain. Ndayesa kuwanamizanamiza, koma ndaona kuti eza ndikulira, ndingotulutsa mpira uwu kuti zindichoke, mwina anzanga atha kubwerera kupanga recover. We are live on Mibawa Television as well as on Mpira TV. Bullets tsopano umetoka about 28 minutes gone in the first stanza. Bless on the lead. Chigoli chimene agolesa ndi Gastin Maxwell Podo, wakale osewera timu ya Silver Strikers. Sineji Clyde kumenya molakwitsa ndi Mighty Wanderers. This is William Tole, a long ball, afuna muyang'ane Gadi Chirwa, but kungotuluka mpira kuti uponye ndi manja ndi timu ya Nyasa Big Bullets. Nyasulu Nixon amene wavala bandi masana lero. Nixon anachokeranso ku Bullets Reserves. Mkwate, Frank Willard. This is Ernest Petra. Bwera nyamata Bullets on the counter attack. Chotsako ndi Minako Gabeya. Anabwera mopsa kwambiri anyamata Bullets. Ikumaopsa kwambiri kamabwera Bullets. Unlike Mighty Mukuru Wanderers, sikudutsa nzeru pakati kwambiri. And Wisdom Mpinganjira kungomenya somo lakwisa. Bullets now. Ticha kukamba pano po kuna kuti mwina Bullets, they are enjoying the possession mwina mu 30 minutes zimene zaseweredwazi. Timu ya Nyasa Big Bullets imapanga dominate mu first 30 minutes mchigawo choyamba, ndikumapita kwambiri kamapita kutsogolo kutozopeza chigoli nabe. Oh, achotsapo timu ya Mighty Mukuru Wanderers. Komabe mwina Wanderers ikuone ngati ngakhale chinyisa chigoli chija, komabe kumbuyo suti kwachita kuipiratu, kukonekabe kuti kuli bwino. Captain Stanley Sanodi, bila kugabeya komanso Chaziya akuoneka kuti ayamakobe bwino kumbuyo, ngakhale mwina chigoli chija apeza. Taonako mwina kuchotsa kumipira ingapo kuti mwina timu ya Nyasa Big Bullets ikanatha kupeza chigoli. Anabwera ndi bicycle kick nyamata Langes Nkhoma, amafuna achinye chigoli ngati mene wachinya mwina Haaland game ya Manchester City dzulo mene masewera ndi Southampton. Haaland wachinya chigoli chabwino, mwina Langes Nkhoma nayenso anati yayi, ndiyesere. Unfortunately it was over the bar. Kukamba za anthu pano pa Bingu National Stadium, ndi yayi, abwera ndithu, bwera kufuna aonere masewero amenewa, season ya 2023, kuyamba ndi Blantyre Derby mu Charity Shield. Anthu ochuluka abwera pano pa Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Mark Harrison in your picture ndi technical panel yake, pali Foster Namwera, Simplex Nthala komanso Albert Mpinganjira as assistant coach. Bwera ndi Mighty Mukuru Wanderers in the box. And this is their first corner this afternoon, anyamata Mighty Mukuru Wanderers. Bullets yasewera makona atatu, pomwe Bullets makamaka Wanderers ikukasewera kona yawo yoyamba imene ikubwera ndithu mu mphindi 32 za chigawo choyamba. Anayamba ndi moto masewero amenewa, Bullets kupeza chigoli mu mphindi 9. Emmanuel Nyerenda to take that corner kick. Mu goal area muli ina Miracle Gabeya, Lawrence Chazia na nyamata atali amadziwa kusu. Kweni ndi yamphamvu mwina kuposerapo timu ya Nyasa Big Bullets, kapena mwina nkutheka mwina osewera sanagwirane bwinobwino. Mwana tikamba kuti season awapa yatsala pang'ono kuti yambe, mwina wiki ya Super League kuyamba, koma mwina kocha wina mwina akonzapo ndi apo, mwina zina zake akonze ku training. Komano so far mwina osewera sakuyenera kutopa. Of course akuchokera ku break, mwina akuyenda off season. Of course asalapo ma friendly ake angapo pofika masaliro amene akhali mwina osewera ambiri azitolera kuti Super League ikuyamba. Bullets kuchitisako maomwe apo pali McFarlane Ngwira, Precious Pili, ina Billiard ali pamenepo, mwene kuoneka kuti Lanjesi Nkhoma adamponda mosakhala bwino. Amuone madokotala kuti apitirize, komano akuoneka kuti ayi, akhala akupitiriza ndithu, pomwe mphunzitsi Mike Harrison akuwauza ndithu chochita anyamata ake mbali naye. Kuoneka kuti Mighty Wanderers yatopa. First 3 minutes asanamwetsetse chigoli adayamba bwino pasirana, koma pakuoneka kuti atopa, athodwa anyamata Mighty Wanderers. Wayaka pomwe Mighty Wanderers, they are yet to make a substitution this afternoon. Mishek Bodoman to be introduced. Chione kuti asinthane ndi ndani Mishek Bodoman. Mark Harrison waona kuti ayi, malingana ndi nthawi ndi mmene akusewerera anyamata, aona kuti ayi, amuzuleko wina wake. Tikhale tikuona kuti Mishek Bodoman akhala kusinthana ndi ndani masana lero mu chigawo choyamba chimenechi. Ya, nanena kuti mwina nkutheka atha mwayi ochita substitution, kapeza atha kuchita substitution. Mano mwina nkuona kwaine mwina ndikatenga substitution, mwina kanango ichite mwina after half time, kutengera mwina nthawi yatsakale. Koma ni mmene mwina coach waonera, ndesiudzi kuti atulutse ndani, kapena mwina malingano mwanga atha kutulutsa Wisdom Pinganjira. Kuona kwa ine so far mwina Wisdom Pinganjira wakhangati kuti masana lero ali dawo kwambiri, sali ngati Wisdom Pinganjira amene amadziwika nthawi zambiri. And if I see him being withdrawn, sizikhala zodabwitsika kwenikweni. Bwera nyamata, cross inside, unongofikira m'manja mwa Richard Chimbamba. 38 minutes zimene ndithu zadutsa chigawo choyamba, Bullets imene kutsogola 1-0. Chigoli chimene wagoletsa ndi Maxwell Podo, former Silver Strikers striker. Bwera tsopano ndi anyamata Bullets, chapakati panali Ernest Petro, koma Manyozo was fouled, quickly taken free kick. Felix Zulu mbuyo kubweza kuli Lawrence Chazia. Gabea, Wisdom akuoneka kuti sali bwino lero, mpira akuchedwa, zochita zake pakalapakala. Wisdom Pinganjira akuoneka kuti sali bwino. I will not be surprised kumuona kutuluka. Yatulutsa Emmanuel Nyirenda kulowesa Mishek Bodoman. Is it a tactical substitute? Bwera nyamata Wanderers inside the box, mulibe aliyense. Kubwera Alfred Manyozo, koma pamwamba ndithu anabwera cross yabwino nyamata Stanley Sanudi. Timakamba za substitution imene taona kuti atulutsa Emmanuel Nyirenda ndikulowesa Mishek Bodoman. That means yatulutsa defender kulowesa striker. Is it a tactical change from Mike Harrison? Yeah, mwina nkutheka it's a tactical change kwa mphunzitsi Mike Harrison. Nanena kuti mwina Mighty Wanderers kutsogolo aone kuti akumaliza munthu mmodzi, Christopher Kumwembe, ndiye mwina amene walowa Mishek Bodoman mwina asinthane ndi wina kuti mwina azikhala kuti akumaliza kutsogolo kwenikweni, zikhala mwina ma striker awiri. Kondera paja sana defender mmodzi, mwatsala madefender awiri, ndera zimenya madefender atatu kumbuyo, ndero khale kuti Sanudi, Gabeya komanso Chaziya, yomwe nafuna kwambiri amange kwambiri pakati kuti timu idzipanga attack kwambiri. Tione kuti kusintha kwa Mark Harrison kubwerese zipaso za mtundu wanji kumbali ya Mighty Mukuru Wanderers pamene akutsalira pano 1-0. 4 minutes ndi zimene zatsala kuti matimu awiri wa akapumulire pano pa Bingu National Stadium. Bullets now in possession. Nyasulu, Blessings Mpokera, yalandako ndi Wanderers tsopano, koma still in possession is Nyasa Big Bullets. This is Blessings Mpokera, mkati muli ndani? Akubwera nyamata Bullets, they have a chance. Patrick Mwangulu ponya mpira umene adaupeza, mpira wabwino kwambiri mu goal area, menyera pamwamba pa golo. That was another chance from Nyasa Big Bullets, Sport. It was a chance for Nyasa Big Bullets. Inali set yabwino kuchokera kwa Mpokera Blessings. Nyasa Big Bullets ikagonja kapena mwina masame akatimafanana mphamvu, mipata ngati ayilira mwina mu chigawo chachiwiri imene musakhala kupita kumapeto. Koma unali moyo wabwino. Patrick Mwangulu ndi mmodzi mwaosanena sabwino, naona season yake yoyamba mu TNM Super League anachita bwino, anamwetsa zigoli zochuluka. Maso pakutha pa season anatengapo mphoto yake ngati mmodzi mwa osewera omwe achita bwino mu TNM Super League season. Ndi osewera wabwino, mara akapeza mpira mu area box, akapeza mpira malo abwino, amatha kumwetsa zigoli. Gabeya bweza kwa goloboy wake William Tole. Lawrence Chazia, Stanley Sanodi, back to his goalkeeper William Tole. Miracle Gabeya, sewera wakale wa timu ya Nyasa Big Bullets. Felix Zulu now. Chazia in possession to Stanley Sanodi. Nayesa kubwera Stanley Sanodi koma intercepted. This is Maxwell Gaston Podo. Akubwera nyamata amene wagoletsa chigoli, akubwera nyamata Bullets, they have a chance. Adabwera ndithu, adabwera anyamata Bullets koma anaoneka kuti anayamba kufowoka, samapanga attack, kapena mwina akudziwa kuti nthawi yatha akapumirire, koma inabwera ndi chifukwa Wanderers idayenda kwambiri. Felix Zulu now, Gad Chirwa sogozera Christopher Kumwembe, and should be a corner, second corner ya nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Wanderers poyamba imasewera ndi lone striker Christopher Kumwembe, tsopano kuonjezera kwa Mishek Boroman ndikuti kuseweresa ma striker kwana awiri, kuseweresa ma defenders atatu, Lawrence Chazia, Miracle Gabeya komanso Stanley Sanodi. Mmodzi wa Bullets akuoneka kuti sakumva bwino, Alfred Chilenda waitanisako madotolo kuti ayi amuona, kuoneka kuti Ndilanjesi Nkhoma adamgunda bondo, sakumva bwino. Kumbali ya Mighty Mukuru Wanderers masana lero kulibe Isaac Kaliati komanso Chiukepo Msoya amene ali ovulala kumbali ya Mighty Mukuru Wanderers, pomwe timu ya Nyasa Big Bullets in your picture, Makufaleni Ngwira, Stanley Biriat ndamene akuchitanso ndithu mawu mwapo. Akuoneka kuti Lanjesi Nkhoma wavulala ndithu, amuone madotolo kuti kodi apitirize Lanjesi Nkhoma, mnyamata amene adachokeranso ku Nyasa Big Bullets Reserves, katswiri wabwino, amadziwa kumwesa zigoli. 2 minutes has been added on this afternoon, 45 minutes zakwana. Corner, Stanley Sanudi bwera nyamata Mighty Mukuru Wanderers kuchotsa kwani Blessings Mpokera kuli Wisdom Mpinganjira. Stanley Sanudi limbako kuti ndi free kick ya nyamata Mighty Mukuru Wanderers. 2 minutes zaonjezeredwapo, tikutha kuona tikupeza tikuonanso chigoli chilichonse kapena mwina tikapumulire ndi 1-0. Ikutsogola ndi Bullets. Ikanakhala kuti Mighty Mukuru Wanderers yagwiritsa ntchito kona imene anapeza, mwina tibweti kuti mwina tikapumulira masewero ali pa 1-1. Mwina nkutheka tione free kick yasewero montano, ma ndichikhulupiriro mwina masewero amene wawa athe chonchi mu chigawo choyamba. Ukatione timu ya Nyasa Big, amamaka timu ya Mighty Mukuru Wanderers kubwera kwa Botman, at least kuoneka mwina timu yambopanga kube attack kwa mwina second half angopanga polishing, mamaka nkhani yokhuza finishing. Patona mwina kumwembe akanatopeza chigoli china kudzera pa kona paja, kwa mwina sinachitika. Oh, ikanatopeza chigoli kani makambo kuti mwina kulowa kwa Botman kuoneka mwina timu yasinthakobe ka momentum, ikabwera kuoneka mwina yambopangabe attack. Mwina akufunika kwambiri angokonza mankhani yokhudza finishing kuti ma chances amene atha kupanga convert goal. Koma so far I believe kuti masewerowa atha 1-0 mu chigawo choyamba. Mwina chigawo chachiwiri timu ya Mighty Wanderers maso mpitsawo ngati abwera ndi nzeru zina, andikuthekera kwa bwenza masewero amenewa. Tili mu mphindi yomalizira ya chigawo choyamba pomwe zikuoneka kuti Lanjesi Nkhoma sapitiriza masewero, ndayalowetsapo Stanley Billiard. Lowetsako Stanley Billiard, tione kuti zikhale zikuyenda motani pomwe Lanjesi Nkhoma akuoneka kuti wavulala. He will not continue the match. Instead, Bullets yalowetsapo Stanley Billiard. Kubwera tsopano ndi Gad Chirwa, nati wavulala kwambiri Lanjesi. Zakufrikika nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Anthony Fune, is it Anthony Fune amene alowayo? Should be. 21 should be Anthony Fune. Ndi malo abwino kwambiri timu ya Mighty Mukuru Wanderers. Bwera tsopano anyamata Mighty Mukuru Wanderers, Chaziya headed pamwamba penipeni pa golo. Alfred Chilinda kuimba sopompo kuti ayi, chigawo choyamba chathera momwemo. Timu ya Nyasa Big Bullets limene ndithu yatsogola mu mphindi 45 za chigawo choyamba mu NBS Bank Charity Shield. Chigoli chimene wagoletsa ndi mnyamata Maxwell Podo, chigoli chimene chabwera mu mphindi 9, Bullets kusogolapo. Mwinapo in brief 60 seconds chabe, masewero ndi amenewa athera ndithu kukomera mbali ya Nyasa Big Bullets chigawo choyamba, chigoli chimodzi kwa du. Taonera masewero abwino kwambiri mchigawo choyamba, kamba ndi matimu onse amakwanitsa kupanga attack. Kumaneko kuna attack ya Nyasa Big Bullets imene yamphamvu kwambiri, sanapeze mashot ambiri on target, koma mashot ochepawo yakwanitsa kupeza chigoli sana ndi timu ya Mighty Mukuru Wanderers. But still on Mighty Mukuru Wanderers indikuthekera kotitha kupeza chigoli posera panje pawo, osewera enanso abwino oti atapanga introduce itha kubweza chigoli imene munaso kupambana masewero amenewa. Masewero a Blantyre derby samatha pa half time, amatha referee akemba wiso yomaliza. Inalipo nthawi imene ankali Nyasa Big Bullets ndi kumadzulo unasai kupita kumapino peza iyo yapeza chigoli, ndi Mighty Mukuru Wanderers ndinanso mwa timu yabwino itha kupeza chigoli masewero amenewa, muna kupambana kumene pera kufanitsa mphamvu. Komando pakutha pa masewero onse pakwena papezeke kupambana, masewero akafanana mphamvu ndoti apite mu ndime ya mapenalty. Nimene ndithu zathera chigawo choyamba. Bwanji inu ndife tikumanenso chigawo chachiwiri pamene tizaonere kuti nani amene atenge NBS Bank Charity Shield ya 2023. Tionanenso chigawo chachiwiri. Ine ndi Mphatso Chakaza. There is no doubt whatsoever that Maranatha Herbal Supplements are effective. Testimonies from happy and satisfied people right from within our communities are being given every day. Evidence of the validity of the testimonies is readily available. Maranatha Natural Healing Ministry. It is surprising, therefore, to note that there are still some people who choose to suffer in silence and be defeated by the very ailments whose solutions are readily available. Whatever causes this kind of attitude is really difficult to understand. Fortunate are those who take these messages seriously and act on them without hesitation. Once again, be advised that a solution to your health problems is available and within reach. Call now on 0888 381 131 or 0996 867 190 to change your situation. Maranatha Natural Healing Ministries. Healthy families, a healthy nation. Wakutsina khutu ndi mnansi. Pezani mwayi okhala milioneya ndi TNM Mpamba Cash Promotion, imene TNM ikupereka 28 million kwacha kwa anthu 28, mmodzi pa boma lililonse, komanso 14 million kwacha kwa maejenti a Mpamba 28, 500,000 kwacha kwa ejenti mmodzi pa boma lililonse, ndi mphoto zina zambiri zongomwaza. Kwa makasitomala, gwiritsani Mpamba okwanira 500 kwacha kuti mulowe. Mukagwiritsa 500 kwacha, ndiye kuti mwalowa kamodzi, 1000 kwacha kawiri. Apa ndiye kuti mwayi wanu wopata miliyoni ulipo basi. Kwa maejenti a Mpamba, thandizani akasitomala ndi Mpamba wa 5000 kwacha basi. Mukatero mwalowa. Thandizani makasitomala ambiri kuti mupate half miliyoni yanu mosavuta. Kaya mwathandiza kasitomala ndi 5000 kwacha pa cash in, cash out, kugula mayunitsi kapena bundle, kulandira ndalama pa Mukuru, Mama Money kapena kulipira bilu, apa ndiye kuti mwalowa basi. Nthawi yanu ija ndi ino. Gwiritsani ntchito TNM Mpamba mwakathithi kuti mwayi wanunso uchuluke. Ndondomeko yomwe izatsatidwe posankha opambana izichitika pa milungu 2 iliyonse kwa makasitomala ndi mwezi uliwonse kwa maejenti onse. Malamulo ndi ndondomeko zidzatsatidwa. Mpikisanowu ukuchitika kuyambira pa 9 March mpaka 6 June 2023. TNM Mpamba, njira yodalirika yotumizira ndi kulandira ndalama. TNM, always with you. There is no doubt whatsoever that Maranatha Herbal Supplements are effective. Testimonies from happy and satisfied people right from within our communities are being given every day. Evidence of the validity of the testimonies is readily available. Maranatha Natural Healing Ministry. It is surprising, therefore, to note that there are still some people who choose to suffer in silence and be defeated by the very ailments whose solutions are readily available. Whatever causes this kind of attitude is really difficult to understand. Fortunate are those who take these messages seriously and act on them without hesitation. Once again, be advised that a solution to your health problems is available and within reach. Call now on 0888 381 131 or 0996 867 190 to change your situation. Maranatha Natural Healing Ministries. Healthy families, a healthy nation. Wakutsina khutu ndi mnansi. Pezani mwayi okhala milioneya ndi TNM Mpamba Cash Promotion, imene TNM ikupereka 28 million kwacha kwa anthu 28, mmodzi pa boma lililonse, komanso 14 million kwacha kwa maejenti a Mpamba 28, 500,000 kwacha kwa ejenti mmodzi pa boma lililonse, ndi mphoto zina zambiri zongomwaza. Kwa makasitomala, gwiritsani Mpamba okwanira 500 kwacha kuti mulowe. Mukagwiritsa 500 kwacha, ndiye kuti mwalowa kamodzi, 1000 kwacha kawiri. Apa ndiye kuti mwayi wanu wopata miliyoni ulipo basi. Kwa maejenti a Mpamba, thandizani akasitomala ndi Mpamba wa 5000 kwacha basi. Mukatero mwalowa. Thandizani makasitomala ambiri kuti mupate half miliyoni yanu mosavuta. Kaya mwathandiza kasitomala ndi 5000 kwacha pa cash in, cash out, kugula mayunitsi kapena bundle, kulandira ndalama pa Mukuru, Mama Money kapena kulipira bilu, apa ndiye kuti mwalowa basi. Nthawi yanu ija ndi ino. Gwiritsani ntchito TNM Mpamba mwakathithi kuti mwayi wanunso uchuluke. Ndondomeko yomwe izatsatidwe posankha opambana izichitika pa milungu 2 iliyonse kwa makasitomala ndi mwezi uliwonse kwa maejenti onse. Malamulo ndi ndondomeko zidzatsatidwa. Mpikisanowu ukuchitika kuyambira pa 9 March mpaka 6 June 2023. TNM Mpamba, njira yodalirika yotumizira ndi kulandira ndalama. TNM, always with you. Ndimene zikuyendera pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe, masewero a Charity Shield 2023 omwe akuthandizidwa ndi banki ya NBS. Yomwe inayikapo ndalama zokwana 20 million kwacha omwe amathandizira Charity Shield. Charity Shield ndi masewero omwe kumakhala akaswiri a chikho komanso akaswiri a league. Timu ya Nyasa Big Bullets ndomwe anali akaswiri a TNM Super League season yathu, komwe Airtel Top 8 ili m'manja mwa Mighty Mkulu Wanderers, zomwe zapangisa kuti tsiku lalero akumane. Komanso cholinga chachikulu cha masewero amenewa nchoti athandizire anthu omwe anakhuzidwa ndi namondwe wa Freddy kuno mchigawo chakumwera. Tikukamba kuti masewero ndi 1-0 komwe timu ya Nyasa Big Bullets, chigoli cha Maxwell Gaston Phodo, chigoli chake choyamba ku timu imeneyi ya Nyasa Big Bullets. Twaha, tikuyamba muna chigawo choyamba unanena kuti timu ya Nyasa Big Bullets ndiomwe ili upper hand pamasewero amene, kutengera kuti muna ma changes awo muna ndi awiri or atatu, koma timu yonseyi asewera limodzi nthawi yayitali, akuziwana, pomwe ku Wanderers zionetsa kuti ma changes ndi ambiri, almost it looks like a new squad kumbali ya Mighty Mkulu Wanderers. Zapherezera chigawo choyamba, tiona kuti Nyasa Big Bullets kupeza chigoli, komanso Wanderers play yawo yosagwirika, yosapereka chikoka kwambiri. Yeah, nakamba kunena kuti mukayiyang'ana timu ya Wanderers ndiosewera angapo atsopano, kuphatikizaponse mphunzitsi. Ino tikunena kuti ndi first full season yake, komanso tikunena pano kuti this is chigoli choyamba chomwe mphunzitsi amene Mike Harrison chiyambire kuphunzitsa timu imene ya Wanderers makamaka wagoletsetsapo chigoli. Tikudziwa kuti imene anaitenga timu imene mu ligi, anapita ku 100 Lions ku Balaka, anapambana 1-0. Kenako anapita pa Chiwembe ndi Sebo, anapambana 2-0. So anali ndi form yona kuti samatani, samagoletsetsa. Chimodzimodzi anaona mu Airtel Top 8, anakumana ndi Blue Eagles, anapambana 2-0. Chimodzimodzinso atakumana ndi timu ya Mafco, anapambananso chimodzimodzi ma 2-0, 2-0. So anali ndi clean sheet mpaka that very first 25 minutes omwe anagoletsetsa chigoli, and you can tell kuti timu ija imasowabe ndithu ziwiri zitatu kamvetsetsanire. Ma movement awo osewera amaonekabe kuti yayi, ali not that organized. Akuona ndi osewera akuphunzitsana, komanso mmene ndikuyambira kuti mphunzitsi akuyenerano apange understand culture ya Malawi football. It will be the same even imene Silver Strikers ikamasewera, you find kuti the first games apezekabe kuti nawonso azakhala ndi ma issues. So apo we are talking about Mike Harrison, timu yake kumachita kuoneka kuti it's a work in progress, kusiyana mwina ndi mmene inalili timu ya Bullets. You can check their front line, mwina this side Patrick Maungulu, uku Langes Nkoma, mwina kuchosa pasogolo pokha Gaston Paul amene anali watsopano. You go back pakatipo kumuona kuti Ernest Petro already akuiziwa system, chimodzimodzinso Mike Nkwate. Yes, he has been out for just a season, you see, so akuiziwabenso nayenso kuti timu iyi imayenda motani. Kumbuyo kwake Frank Willard, last season has been there. Ndi timu yonena kuti ikuziwana, unlike imene inalili Wanderers. Lawrence Chazia, a new player, the left back Emmanuel Nyirenda, a new player, kusogolo Christopher Kumwembe, Gadi Chila, Mpaso Kamanga, new players. So you cannot compare them mofanana kuti Bullets and the Wanderers. Yes, by name ndi ma player amayina. When you look of osewera amene ali ku Wanderers, you talk of Lawrence Chazia, quite a name. Of course Nyirenda not much, komabe nayenso when he was ku Tigers, a very good player. Gadi Chilwa ku Blue Eagles, currently the most expensive player mu league mwathumu in terms of transfer fee. Kubweranso mbali inayi, you talk of Christopher Kumwembe, quite a very good striker. Chimodzimodzinso out wide, amene Mphaso Kamanga, nayenso ndi player wonena kuti had a name mmene anali ku team ija ya Karonga United. Komano chomwe chasala nchonena kuti these players now have to be a team, akuyenera aziwane ma movements kuti kodi uyu amayenda bwanji, ndikakhala ndi mpira apa anzanga kumakhali kuti, zomwe ziona kuti zimaphweka kwambiri kumbali ya Bullets. Amatha kuziwana kuti okay, Mike Nkwata ndi mpira, anzake ena amakhala kuti asegula kale. And chinanso naona kumbali ya Wanderers, ma crucial stages amabisala, samalandira mpira, so you don't expect them to win akusewera choncho. Gani, tikamba za masewero amenewa, ikusalira timu ya Mighty Mkulu Wanderers. Twaha waonekerapo kuti chigawo choyamba Nyasa Big Bullets yapanga motani? Kukamba za Wanderers yomwe tikukamba kuti nkhope zambiri nzachilendo, zakhaso zovuta kwambiri, mwina simene anthu amayembekeza kuti ingapange Wanderers masanano. Kuyamba mwina ndi backline yawo. Amene yayambira partnership ya Chasia komanso Miracle Kabeya ndi Emmanuel Nyenda amene wasinthidwa maso amenewo, ungayifotokoze motani kumapita kusogolo? Ukayang'anitsitsa kwambiri ndikuti timu ya Mighty Mukuru Wanderers inaonekeratu first mwina 10 minutes kunaonekeratu kuti kuli danga kumene kuli kumasewera Emmanuel Nyirenda. No wonder taona tu makochesa chakumtulusa, amayeneka kuti amutuluse chifukwa kuti kuona kuti mwina mwake Ranges Nkoma ngati anapeza amalo kuti azilowera kumbali ya Mighty Mukuru Wanderers ndikuti amadusa kwa Emmanuel Nyirenda. Komanso uyang'anisise kuti Miracle Gabeya ngati apitirize mene akuchitira mafouls ndikuti zimvute, chifukwa utha kuona kuti wapanga commit mafoul amene mwina bwezi kunena kuti ali ndi red card kumene. So as a player, komanso makocheza chakuyeneka kumukumbusa kuti asayiwale kuti akuseva kale yellow card ina ya mu game momwemo. So ngati apezeke kuti iyeyo akupitiriza akupanga zina zake zolakwika, zipezeke kuti mwina mwake apezeke kuti wapalamulisa anzake, wapezako red card. So akuyenera kuti aonetsetse kuti play yake ikhale ya clean. Komanso in terms of mwina ma passes, ndaona ma miss passes, Miracle Gabeya komanso goalkeeper William Tole wakanika kuti mwina make ma service ake azipita mpira pamalo poyenereka. As a result amenya mpira, kupeza kuti mpira umene wamenyacho ukatuluka. So mipira ngati imene ijayo imakhala ikuipweteka timu, chifukwa akumafunitsitsa kuti mwina make ayambe build up yawo kuchokera kumbuyo, makayamba build up ija kupeza kuti mpira kuti mwina apasirane, wina akumenya ukutuluka kunja. Ndikabwera pa Lawrence Chaziya, ndikuona ngati kuti mwina anazolerabe mpira uja wa fast and fast, chokuti akakhala nawo sakufuna kuti apasire chapafupi. Ukamuyang'anitsitsa akunyamula mipira ija, utha kuona mwa mipira mwina 5 imene yampeza Lawrence Chaziya, amene wapasina mwina ndiwiri itatu anayinyamula kuti Gadi Chirwa komanso mbali inayi mwana Wisdom Mpinganjira azikhala kuti akuthamangitsa ndi mpira imeneyo. So ndithaonera kuti kumbuyo kwa Mighty Mukuru Wanderers sikunagwirane, kukoneka kuti kuli majeking awo. Kakamba za Stanley Sanudi, of course kuyenda kupanga overlap akukwanisa kupanga, komanso utha kuona kuti mwina munthu amene akumenya naye kumene kuchako ndoti wampanga contain bwinobwino, kulibeko danger kwenikweni. Koma kumene mwina kumavuta kwambiri ndikuku kumene kumasewera nyamata amene Nyerenda. Tikabwera mwina pakatikati, zikuoneka kuti timu ya Mighty Mukuru Wanderers ikukanika Mbaso Kamanga komanso nyamata Alfred Manyozo, zikuoneka kuti akupangidwa control kwambiri ni mwana Mike Nkwate. Utaona kuti Mike Nkwate, Ernest Petro akuoneka kuti ndi anyamata amene akukwanisa kuyenda nawo mpira mwina kupita chitsogolo kwambiri, pamene mageza awawo akumakanika kuti mwina apange supply kwambiri mipira kusogolo kwawo. Nde Mighty Mukuru Wanderers ikufutika kwambiri pakatikati penipeni, ikukanika kuti ithe kugawa mipira, pamene timu ya Nyasa Big Bullets ikukwanisa kugawa mipira kuchokera pakati pawo. Tikapita mwina mbali, Gadi Chiro tamuona akupita kangapo akuyika mipira, koma mipira imene ikuyikidwa ija si mipira ija mwina imene imafunikira kuti umpeze Christopher Kumwembe or else umpeze Wisdom Mpinganjira, mwina ali pamalo pabwino poti they can take a shot kumenyera pa goal. So utaonanso kumene kusogolo Christopher Kumwembe kuti sitinaone impact yeniyeni kwambiri. Taona kuthamanga kupita apo ndi apo, kuyesesa inde akuyesa, komano firepower ikuvuta. Nde mwina pena abe achiyamba kale achama zafunikira ma experienced players. So tamuona Botoman walowa, ndikukhulupirira kuti ni mmodzi mwa amene mwina akuiziwa kacha ya ku Mighty Mukuru Wanderers, mwina pakhale kusintha mwina second half. Twaha, tikukamba za timu ya Mighty Mukuru Wanderers, nkhani ikulu muna ikusoweka depth kwambiri kuti izipanga penetrate defense ya Nyasa Big Bullets. Taona ku left back kwawo ali Kulungu, very strong kumeneko, Snenji nayonso very solid. Muna Wanderers missing link ndi chani masewera lero? Tikukamba kuti muna akhoza kumapanga build team around Alfred Manyozo, koma siku la lero nayonso sakuoneka kwambiri, midfield yawo khangati very scattered. Chomwe chikuvuta kwambiri chiona kuti Wanderers have been forced to drop deep akapanga defend. They are defending quite deep. One, the communication from the goalkeeper, sakwalankhule osewera akaja kuti azipanga push forward. As a result akupanga drop deep. Now akupanga drop deep, akuyipasa mpata Bullets kuti izapanga attack. China nchonena kuti Bullets is more of an attacking side than mainly Wanderers. Huh? Ukayang'ana Bullets, only one defensive player as in midfield in Frank Willard. Frank Willard akupanga hold the midfield, pamene ku Wanderers you have two players who are holding what? The midfield. You have Alfred Manyozo Junior komanso ameneyi Felix Zulu. So these two akukhala ngati kuti akuyipangisa timu ija zipanga chani, zipanga push. Then mukamuyang'ana Mike Nkwate, we all know him as a progressive player. Today ampasa ngati free role. Akumabwerera kwambiri kukachinga, zomwe zikupezeka kuti akuwapasa pressure achina Manyozo kuti asapange push forward. As a result, Bullets is dominating. Twaha, 10 seconds, tiyembekezere zotani second half? You still feel Bullets would dominate possession, and they're good at that. Yeah, tiwapasa anzathu mcommentary box kuti atipase chigawo chachiwiri pomwe timu ya Nyasa Big Bullets ikusogola ndi chigoli 1-0 ndi timu imene ya Mighty Mkulu Wanderers. Masewero ake ndi 2023 NBS Charity Shield. Tikulandireni chigawo chachiwiri pomwe matimu a Nyasa Big Bullets komanso Mighty Mkulu Wanderers akulimbirana ndithu Charity Shield Cup courtesy of NBS Bank. Sewera ndithu ayamba kale chigawo chachiwiri pano pa Bingu National Stadium. Mighty Mkulu Wanderers ndikoyenda ikutsalira pakhomo pali FCB Nyasa Big Bullets, ni mmene ndithu zikukhalira pa Bingu National Stadium. Po chigawo chachiwiri, chigawo chachiweruzo, chigawo chimene chitionetse kuti ayi season ya 2023 wayamba bwino ndani, tione kuti ziwayendere motani matimu amenewa. Koma pakadali pano Bullets namene akutsogola ndithu ndi chigoli 1-0. Tiyembekezere chigawo chotani chachiwiri masanano pa Bingu National Stadium, mzanga Paul? Tiyembekezere masewero ovuta kwambiri. Tikamba ndi chigawo chachiwiri komanso chigawo chotsiriza, chikathapa kulibenso kukumana kwina. Ndi 45 minutes imene matimu onse awiri akufuna kupanga mbiri. Kamba za timu ya Nyasa Big Bullets kulifuna kupanga mbiri kuti atengabe ukatswiri wa Charity Shield kuti chiyambireni tikusunga ndife, komanso Mighty Mkulu Wanderers kufuna ipange mbiri kuti takhala timu yoyamba kutenga kukalanda ukatswiri wa Charity Shield ku timu ya Nyasa Big Bullets. Then mphindi 45 mezitionetse zodabwitsa, zitionetse zazikulu kuti ndi ndani yemwe apange mbiri, kapena Mighty Wanderers break record kuti Nyasa Big Bullets yalunzano koyamba 2023 masewera mu Charity Shield kutenga ukatswiri umene Mighty Mkulu Wanderers, kapena Nyasa Big Bullets ipangabe maintain kukhala akatswiri mamanga Charity Shield competition. Ndiye tione pano pa Bingu National Stadium kuti zithe motani, koma mphindi imodzi imene yapita makhoti yapita simabwereranso. National team defender Lawrence Chazia yekha kuzipasa pressure. Wanderers ikuoneka kuti yasinthakonso. I've seen Peter Choropi. Titsimikize bwinobwino kuti kulowa kwa Peter Choropi kwatuluka ndani masanano. It's a corner ya nyamata timu ya Nyasa Big Bullets. Patrick Mwangulu rather, namene atenge corner imene. Here comes a corner. Chota kondi William Tole. Bwera Bullets in possession. Choropi alipo mwepo. Patso Kamanga nao. Bweza kumbuyo. Zulu. Makuti panali free kick. Nangunda gunda mosakala bwino. Anali Mishek Boroman. Ochemelera a timu ya Nyasa Big Bullets. Kudziwa bwino kuti ayi timu yawo kutsogola. Christopher Kumwembe nawo. Bwera mbananda nyamata awiri Christopher Kumwembe kumachotsako ndi Snage, Clyde Snage. Anali Blessings Pokera makamaka. Wisdom Pinganjira to take that throw in. Christopher Kumwembe. Patso Kamanga. Bweza kwa Wisdom Pinganjira. Box muli Christopher Kumwembe, muli Mishek Boromani, muli Stanley Sanudi, koma kungofikira mmanja mwa Richard Chimbamba. No challenging kuchokera kwa player wa Mighty Mkulu Wanderers akafika mu goal area. Zikuwavuta kwambiri akafika mu goal area. Alanditsako Bullets komabe it's Mike Nkwate in possession. What a beauty from Mike Nkwate. Kubwiza njomba yabwino ya Kalulu Shaba. Njomba imene ukabwiza umaoneka dolo kwa basi. Umakhala katswiri ndi zimene mwina samembekeza mpira. Ndeko kaona mbwiza nzako Kalulu umakhala dolo, umakhala katswiri. Mwina wina Mike Nkwate amene alipo masinzo angapo apita mu TNM Super League asanapite ku timu ya Polokwane, mwina pankuteka wabwera. Zimene amatha Nkwate ndi zimeneza amataka kumana Ndi Peter Banda imakhala combination yoopsa kwambiri ku timu ya Nyasa Big Bullets. Ndi corner kick ya Mighty Mukuru Wanderers. Pezako kona nyamata Mighty Mukuru Wanderers, captain Stanley Sanudi ndamene akasewere kona imene. Mukamagonja tu nthawi imathamanga kwa basi, chimene mmachita nchammangu mmangu. Bwera kona Stanley Sanudi, chotsako ndi Chimbamba koma ndi Gadichirwa. Bwera another corner, box mlindale Christopher Kumwembe, tried bicycle kick koma zavuta. Kubwera nyamata Wanderers kufikira mmanja mwa Richard Chimbamba. Nabwera ndithu unali mwayi wa nyamata Mighty Mukuru Wanderers. Christopher Kumwembe adayesa ndithu kupanga bicycle kick amafuna chinye ngati za Haaland kapena zavuta. Nabwera kumenyera patali Gabeya koma kuchotsa nyamata gwira mpira Chimbamba. Mighty Wanderers now on the counter attack. Mishek Bodoman oneka kuti abwera ndi nzeru zina. Mighty Mukuru Wanderers kubwera Bodoman, Mphatso Kamanga, Wisdom Mpinganjira, cross inside Kanika alandako Mabendi. Mighty Mukuru Wanderers still in possession. A cross bwera nyamata Wanderers, headed away by Snitch Clyde. Sumba mola kuika nyamata anali Kumwembe. Mwina chigawo a confirmation substitution imene yachitika Mighty Mukuru Wanderers, yatulutsako Alfred Manyozo, yatulutsako Peter Choropi. Mwina chigawo chachiwiri Wanderers ikuoneka kuti yabwerako moopsezako, mwina funa itapeza chigoli cha msangamsanga kuti masewero ayike pa 1-1. Abwera ndithu Mighty Wanderers kangapo ikufunitsitsa Mighty Wanderers itapeza chigoli. Mmene mpira half time unanifunsa kuti mwina Wanderers kuyena kuchita chani, nakamba kuti mwina imatha kupanga great ma chance komano finishing ndimene ikuvuta. Atakhala apanga polish up finishing ya Mighty Wanderers ndikuthekera kupeza chigoli. Taona apa yapeza ma chances angapo. Mwina wina anophunyera Christopher Kumwembe afuna amenye bicycle kick koma sinatheke na Gabeya anatenga shot patali mwanafikira mmanja mwachinga pa gola Nyasa Big Bullets Richard Chimbamba. Ndi Mighty Mukuru Wanderers ma chances ali nawo, ma changes amene apanga so far ndimo kama apanga ma changes ayatulutsapo osewera awiri Emmanuel Nyirenda komanso Alfred Manyonzo Junior. Bullets mwina ikuoneka timu yasinthakobe pang'ono ikwanitsa kupanga attack komano kuti apeze chigoli ndimekhanga lizikuvuta. Nixon Nyasulu, captain wa timu ya Nyasa Big Bullets masanano. Huyo ndi Frank Willard kutembenuka chapakati, amuyang'ana Podo koma chested down by Wisdom Mpinganjira. Mphatso Kamanga in possession, namsogozera Gad Chirwa koma Ali Kilungu ali konko ndithu. Nyamata achisozera uyu ndi Snage Clyde matachokera ku Kenya. Menya mwalakwitsa Patrick Mangulu. Kalisto Basua mphunzitsi amene chibwereni ku Bullets zake zikuyenda bwino, kutenga maligi mosogozana zikho akutenga kubwera ndanyamata Bullets chapakati Mike Nkwati Podo.